Te cuŋä bi ci thur a jɛ nyuur. Ji̱ ram a nyuuri, ji̱ ram a nyuuri. Kun ŋa̱n ni kɛ palan, kun ŋa̱n ni kɛ tɔɔda, ji̱ ram a cuŋä a nyuuri. Ji̱ ram a cuŋä ci thur a nyuuri. Okay, ba yɛn muɔ̱ɔ̱r dagiga. Cɛ ma dudɛ jɛ piny. Muɔ̱ɔ̱r kɛ dagiga banɛ biɛt kɔn diaal, kɔn diaal banɛ biɛt. Biɛt yɛn diaal. Cɛ ma mi yɛ waŋ rɛ jɛ piny. Mi cɛ lɛ rɛ jɛ piny. Biɛt kɛ dagiga. Kɛ dagiga nus. Bini, bini. Mi luaŋ ji̱, mi luaŋ ji̱ muali. Nyuuri kɛ kɔŋ, nyuuri kɛ kɔŋ. DJ, DJ, DJ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kuoth mi ci raan cɔl kä cɛ cɔl i̱ Nuäär. Kɔ lɔp kɔ naath ci kɛn i̱ diɛl i̱ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth Nhial kɛnɛ piny di̱t i̱ ci la̱r kɔ ca kɔn liŋ. Gua̱a̱r din thiec kɔ ji̱ täämɛ. Kɔn i̱ diaal kɔn te i̱ luaak mɛ gua̱a̱r din ɛmɛn i̱ diaal kɔn ci jiɛn i̱ kän ben. Kuoth Nhial kɛnɛ piny 15 December. Kuoth Nhial tim nɛy ɛ. Ci wä ba kɔc col. Kua ji̱ lɛ ka̱m buɔ̱m kɛnɛ gueth. Kɛ ɣöö bikɛ kɔk kɛ yiëëdu Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Penɛ kɛɛl ɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ni ŋuan ni kɛnɛ walɛ. Tiɛm kɛ yio̱mɛ kɛnɛ thaakmɛ. Nɛy cakɔ bɛc ni ji̱. Kɛ ɣöö nyin tiɛɛni diaal li̱wkɛ. Kɛ ɣöö maari kɔ li̱wkɛ. Kɛ ɣöö dhɔrɛ cɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö piny nɛ yɛ thuɔ̱k. Kuoth Nhial kɛnɛ piny ŋa̱c jɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ cut. Kɛ kui̱ tëëkädä. Kɛ ɣöö ci bi cakɔ na naath. Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Min thiec kɛ ji̱ gua̱a̱r din. Ɛ mat kɛnɛ maar. Ɛ la̱t kɛnɛ li̱em. Kuoth Nhial kɛnɛ piny päli kɔkä. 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 Kuoth Nhial kɛnɛ piny päli kɔkä gua̱a̱r din. Kuoth ci rɔɔdɛ jiɛɛn. Bi ni wä cakɔ bi cuɔl. Cakɔ ji̱ ŋuɔ̱t gua̱a̱r din ci wä bakɔ cuɔl ti nɛy. Kuoth ni diɛl ya riɛm ni wä piny. Kuoth Nhial kɛnɛ piny mani tämɛ li̱wkɛ. Ni kɛnɛ piny dhɔaara. Min bok ni wä kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Ni kɛnɛ kɛnɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱ŋ. Piny kɛl nak kɛ pi̱w. Piny kɛl nak kɛ buɔl. Piny kɛl nak kɛ juey. Kä piny kɔn kap. Ɛ gɔɔy ni bä kɔn diaal. Piny kɛl ni diaal kɔn kɛn piny. Bikɛ bo̱o̱th kä bikɛ yɔk. Kɛ kɛl ni mɛn ca tuɔɔk walɛ. Kuoth Nhial a kuoth mi te thi̱n. Ka wä rɛ yieen kɔ cik mɛ a thi̱n kuɔth kɔ kɛn diaal. Ɛ gɔɔy ni bä gua̱a̱ni. Cakɛ kuoth ba te rɛy muɔth. Kɔ ti mɛ yieen kɔ kɛn thaak. Kuoth Nhial lɔc kɔc kɛ nɛy. Kuoth Nhial lɔc kɔc kɛ Junub Sudan. Kuoth Nhial lɔc kɔc kɛ wecda. Kuoth Nhial thaak a yɛ wä ca bɛy ni ji̱. Kuoth Nhial kuoth Nhial kɔn kɛ. Cɔl kɔ kɛ ba kɛ jɔk ni. Kuoth gua̱a̱ i̱ kɛ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Cakɛ ji̱ mɔ bɛ puɛl. Kɛnɛ kɛɛl kɔ. Ala wä ji̱ kä mal bä gɔaa cu ji̱ kɛ kuɔl ni. Kuɔl a kuɔl ni diaal ɛlɔ̱ŋ. Ram wä yɛ wä ŋäth tɛ bi li̱w tɛ tɛ kusel pek. Amen. PJ ni dunia. DJ, DJ, DJ. Ri ni jɔk in bä bo̱o̱ti. Ca gɔ̱r kä Isaiah cio̱k 55. Pɛny lar jɛ cɔl tekä. Kɔn nɛy diaal kɔn tiɛm kɛ 15 December. Ŋäcni jɛ bi ti luaak kiɛ kiri ben bi wä liŋ kɛ jɔw kɛ video mɛ. Kɔn ca kɔn cɔl tekä. Kɛ ba lar nɛy ti tëk, nɛy ti lat kɛ mi gɔaa, nɛy ti lɛy lɛy, nɛy ti ŋäc mi gɔaa. Kɛ kɛn, kɛ kɔn, bi kɔn Kuoth pal. Dui̱n bɛ kɛl in lar jɛ nɛ. Go̱rɛ Kuoth, go̱rɛ Kuoth Nhial kɛ bia jek. Kɔn in diaal kɔn ci ben wanɛ mɛn täämɛ ti ŋut kɛ tëk. Ji̱n go̱r Kuoth Nhial kɛ bia jek. Ji̱n ben kɛn Kuoth jiɛn täämɛ. Kɛ gua̱a̱th kɛ kui̱du. Ca i̱ lar. Kɛ 15 December. Ciɛ ŋa̱c walɛ wä te ni tim ni kɛ ti ci li̱w. Ji̱n bi li̱w. A ken ni li̱w go̱r Kuoth kɛ kui̱ mi bi na. Cɛ mi cɛ lat wä na. Ɛ diɔ̱k nak na. Bi na li̱w kɛ juey, bi na li̱w kɛ buɔth, bi na li̱w kɛ ko̱r. Kui̱ mi bi na rɛydiɛn. Kä Isaiah cio̱k 55. Riet in ba kɛl yɛn ɛ yɛn i̱ go̱r Kuoth kä bi jek. Kɔn diaal go̱rnɛ Kuoth kɛ banɛ jek. Go̱rnɛ Kuoth kɛ banɛ cɔl. Go̱rnɛ Kuoth kɛ ba la kända. Go̱rnɛ Kuoth kɛ ba la luɔ̱ɔ̱da. Cu luɔ̱ɔ̱du cu jakä gua̱n jiäkni. Kɛ gua̱n jiäkni cɛ rɔ jakä ti nyin ŋuan. Kɛ ba naan nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱p in go̱o̱rɛ. Mi ji̱n nuäär. Päl naath kä. Min ci tuɔɔk wanɛ mɛ mi palnɛ. Ɣöö kɔn banɛ jɛ päl. Ɛn ɣöö canɛ jɛ päl wee. A thoŋ Nuɔɔrä mɛ di̱i̱t ca bi liŋ nɛy ti ŋuan. Ji̱n mi ci päl wee. Nɛy ti ŋuan la ruac kɛ ti ba na luk. Kuoth Nhial cɛ lar ɣɔn ɛmɛ kä Isaiah, kä Jeremiah ciök kä 23. Nɛy diaal kɔn riaw kɛ nɛɛkä. Ta̱a̱ kɛ guk kɛ kɛ. Amäni ji̱n bä, ci gui̱ni ɣöö nɛ dɔ̱ŋ ci te rɛydiɛn. Te riaw Nuäär, dɔ̱ŋ riaw naath. Te nɛy ti ŋuan riaw kɛ naath kɛ cärkiɛn. Te nɛy riaw kɛ naath kɛ cärkiɛn. Te nɛy riaw kɛ naath kɛ yio̱o̱kiɛn. Wä kuɛnɛ kä Jeremiah ciök kä 23. Wä naŋ kä ka̱a̱th 9. Biɛ jiɛ gɔaa ŋu liŋ mɔ. Ri̱t jɔakdiɛn jɛn pay kuɛn. Ɣöö kɔn diaal ca kɔn cɔl tɛkɛ. Cu wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ kä cu dual ɛlɔ̱ŋ. Kuoth cɛ i̱ ka̱m buɔ̱m, Kuoth cɛ i̱ ka̱m pɛl. Kɛ ɣöö ji̱n bi rɔ lɛ dikä. Duundɛ ɣöö liŋ mi lar Kuoth ɛ. Kɛ ɣöö yɛ kɔn ka̱m ji̱th kä yɛ kɔn jakä banɛ buɔ̱m kɔn banɛ kɛ nɛ. Ti̱i̱t yio̱w mɛ ŋu tëëkɛ kɛ jɛ mɔ. 15 December ni nyuur ba. Kɛ ɣöö bi rɔ bɛ liak kiɛ bi wä nyuɔ̱th ɛ wä kiɛn. Naŋ läärä mɛ kɛ ɣöö bi nyuɔ̱th gaat tiɛni. Di̱t ca ruac ca lät kä di̱t tiɛni cɛ liŋ. Kɛ ɣöö banɛ wä nyuɔ̱th gaat tiɛni kɛ ɣöö ci kɛn bä pa̱r wee. Kɛ ɣöö ji̱n mi ca ilɛ kä mi jiääk. Mi ken yɛ col kä ken yɛ pa̱r wee. Jɛ la ta̱a̱ riɛw kä jɛ la tëk mi do̱raar. Ji̱th mëëdan ɛ ca inä nɛy diaal guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mëë cɛ li̱w cɛ rɔ jiɛc li̱th. Nɛy kɔn nɛy dee kɔn ɛ ca kɛ te ca ji̱th ɛ la jiäk. Ŋäc kɔn gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ täämɛ. Ŋäcni jɛ ɣöö mi ca i̱ lat a jiäk kɛ ɣöö ji̱n raan kɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣöö ca i̱ moc kɛ biɛl a te ji̱ mɔ. Ca lar kä Isaiah ɣöö nɛy diaal kɔn riaw kɛ det kä piny kɛ ɣöö raan ca pa̱r kiɛ ca ca̱r kɛ dɛl kɛ kɔn det wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö ca i̱ cɔal tɛɛkɛ ji̱ ram mi ŋuɔ̱t ruac in täämɛ. Mi ca i̱ cɔal tɛɛkɛ lɛni mi gɔaa kɛ tëk lɛni mi gɔaa kɛ ciaŋ wecdun. Lɛni kɛ tetdu cu ruac kɛ lɛpdu. Lɛni mi ca lɔ nɛy ni kɔn ɛ wek wä nhiam kɛ Kuoth go̱o̱rɛ lat. Kɛnɛ ruac mi tɔt ruac mi di̱t thilɛ luɔt. Ti kɔn diaal ni ca lat diaal thikɛ luɔt di̱t ni wä nɛnɛ min go̱o̱rnɛ canɛ lat. Nɛy ni ŋuan ni kɛn bä wä ba cäm a ba bi jieny tämɛ min canɛ yieny kɛ lo̱c kɔn banɛ kɛ poth. Cɛn cikɛ wä. Bikɛ tekɛ mal kɛ ca thaak ni ŋuan ca wä naŋ kɛl kɔn kɛ wec mɛ ciɛ wecdan. Kɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dan ɛ cäŋ ni da̱ŋ rɛw. Bumɛ gɔaa wä ba lat kɛn kɛ buɔ̱m. Ɛ ci mɔ ruac mi di̱i̱t kɛ ko̱r kui̱ gua̱a̱dɛ. Di̱t gua̱a̱ lat ruac di̱t gua̱a̱dɛ. Lakin gua̱a̱ lat. Jɛn can ɛn wee mɛ ca tɛth ɛ ji̱kɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kuoth bɛ kɔn bo̱th kä Kuoth bɛ kɔn yop kɔn i̱ diɛn kɔn i̱ ni raar. Ɛmɔ ni diɛn kɔn ruac tɛmɛ kɛ ri̱t jɔak. Bia kɛ jakä kui̱yɛ. Kɛ ɣöö na cikɛ dɔɔl kiɛ na bikɛ niɛɛr. Kin yio̱w mɛ mi nhɔk yɛnɛ mi nhɔk kɔnɛ kɛ wä kin wee benɛ. Gɔaa ɣöö kɛ na ci la ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛmɛ la kamɛ jɛ di̱t ci kɛ di̱t mään ɛ ti. Kɛ ɣöö ram mi di̱t ɛ maktaba, ram mi di̱t ɛ library. Kɔc lɛ kui̱ te nam te nizam, lakin gɔaa ɣöö ni di̱t bia ka a kän 15 ni ben bia ka go̱r gua̱th ni kiɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ bä kam ɣän ciaŋ in kä man di̱t ni ɣän ba yɛ cɔl i̱ Nyabuŋ. Ɛn mi yuɔth thuk Nyabuŋ bɛ i̱ gɔl jɔɔdɛ. Ciɛ gɔaa kɛ ram mi di̱i̱t. Kɛ ram mi di̱i̱t dee ti ŋuan dee kɛ lat. Yun ɣöö dee wä jakä kɛ kɛl wä jakä mi gɔaa. Ŋuan ti cɛ ba mi cikɛ ruac. Ti kɔn ca lat tha̱a̱ŋkiɛn kɛ bɛl bɛɛli. Ci gua̱a̱ mɛ ɛ gua̱a̱ wi̱i̱kä, ɛ gua̱a̱ pärä, ɛ gua̱a̱ canä, ɛ gua̱a̱ timä. Ŋäcni jɛ ɣöö 15 December cuk ji̱ li̱i̱ kɛ buɔ̱mdu. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kuoth bɛ kɔn bo̱th kä bɛ kɔn yop. Cin mi ci lar yɛ wänä. Tɛ ti ŋuan ni ba lat, tɛ conference ni yiëë kä ti ba lat. Community mi thil Kuoth thilɛ luɔt. Luaak Kuɔth community. Community jɛn a luaak Kuɔth. Thuɔ̱k kɛ ciɛ thuɔ̱k. Thuɔ̱k kɛ ciɛ thuɔ̱k. Mi ca wen ɛmɛ ba lɔ nɛ du luaak Kuɔth tini na lo̱k jɛ. Lakin bi gua̱a̱th ben ni lo̱k wukini bi ba ɣɔk kuɔth yɛ. Ba ɣɔk kuɔth yɛ. Kɛ ɣöö mi wiaa Kuoth wä ŋa̱c. Bia ko̱l wä kɛ tëë. Bia lät ɛ bum. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Thank you, Pastor. Kɔn diaal ba gɔaa kɛ kɔn, cäŋ canɛ jieny kɛ jɔak, kiɛ daar, lat dämɛ, canɛ bi jiɛn bä. Pärä mi la ba kɔn raar kä fundraising min ciaŋ, kä banɛ wee mi wanɛ lät ni kɔn. Kɔn wanɛ, canɛ dee ba raar duŋ ni min canɛ la dan tok kɛ mutakir, jɛn kɛ kɔn nanɛ zaman mɔ. Ɛ lo̱c kɔn kɔc tiɛm ni riet kɔn kɛ ɣöö conclusion i̱ ciaŋ kiɛ riet in jɔak ɛ kɛn la gɔw ni kɛn la mi ci wä gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱rä gua̱a̱th wä biɛ gɔw kui̱ na kɛn. Cɛ kui̱ luaak Kuɔth, ɛn wänɛ cɛ jiön dee rɔy lɔŋ tɛt dee lat dee la lat dee kam riet ni, lakin cakɛ bä lat kɛ diaal, duŋni bä mi sikɛl ba lat, ba lat buɔth ci kɔn ca kam kɔn kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ, mëë dan kɛ pay wäl, Presbyterian Church, cɛ warɛgak cɛ kam raar, kɛ ɣöö dee na pal kɛ pay wäl, cäŋ kɛ wäl bäkɛl, cäŋ wäl bärɔw, kɛ cäŋ wäl bädäk. Ni naŋ jɔk kɛɛl, ni tɔ̱ dee kɛ la ni kɛ. Kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛɛl. Ruac ɛmɔ ram ɛ jiök jɛ kä jɛ, ram mi ci Kuoth ci ruac kɛ jɛ. Kuoth dan ɛmɛ, mi la pal ni ciaŋ, mi la wi̱i̱ ni ciöt ni ciaŋ, mi la kɔn luäkɛ. Ruac kɛ naath, kä nyuth rɔɔdɛ naath. Ram mɔ cɔal kɛ Peter Cuɔl Wur, jɛn ci Kuoth cɛ nɔŋ kɛ la pay bäkɛl. Kä nɔmɔ, ji̱ Kuɔl, cɛ tekɛ vision about it kɛ pay dhieec, ɛn ɣöö Kuoth go̱o̱rɛ kɔn ɣöö dee ni ji̱ thiec. Go̱o̱rɛ ɣöö dee ni ji̱ thiec, kɛ thiec mi ŋa̱cnɛ ɣöö ŋu dee ni thiec jɛ mɔ. Cɛ ca kɛ tha̱a̱ŋ nath, kä ka ca kɛ tha̱a̱ŋ nath. Nuer Christian Mission Network, la la mɛ dan la la dun. Kɔn Nuɔri mi ŋa̱th ni jɛ Nuɔri mi ca lat kä Icaya, cio̱k 18 kɛ kɔn. Tiɛn kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw thi̱n. Gua̱th in nhiam, ɣöö jɛn cɛ kɔn thi̱n kä rɛw thok, a kɛn kɔn in barbar ti ca mun ni rat kiɛ. Nɔmɔ kɛl. Mi ci rɔ̱t kɛ jɛ bä, kä jɛn kɛl ɛmɔ. Ɣöö cɛ ruac kɛ ɣöö wiaa yɛn i̱ ti jɛn ti pɔl pua̱a̱r, ja̱ŋ ti pɔl pua̱a̱r, wiaa kɛn i̱ ti pɔl pua̱nykiɛn. Kä nɛy ti barbar, nɛy ti thokdiɛn ɛ muktalif, thokdiɛn ɛ strange, thok mi ca ŋäc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal, lakin ŋäc kɛn. Ja̱ŋ ti pɔl pua̱a̱r tëëkɛ ram ci ben kä kɔn, wän ci jiök ɛ Ŋundɛŋ, ŋa̱c ɛ la̱tdɛ, kä Ŋundɛŋ ŋa̱c ɛ jɛ bä, kä ram luaak Kuɔth ŋa̱c ɛ kɛ ti diaal tɔ. Fa Ŋundɛŋ mëë bɛɛkɛ ɛn mission dɛ ɛ ɣöö bɛ mushkil mi tëë kɔn bɛ bɛ woc kä kɔn kɛn ɣöö bɛ kɔn nyuɔ̱th pal. Jɛn ɛ gök ciɛ Kuoth mi den ɛ pal. Duundɛ ɣöö gök mi ci kɔn mi nyuɔ̱th ɣöö den ɛ Kuoth den ɛ ŋa̱c ɛ di. Rɛwdɛ kä jɛn Icaya ciök 18. Lat in ɣöö nɛy ti barbar ɛ tɔ ba muc ba naŋ Zion kɛ. Gua̱a̱th ta̱a̱ kä vision, ci pɛl cärä cɛ nyuɔ̱th ɣän ɣöö ci raan muc dee thok ba mi thilɛ mi ca lɛ kä jɛ raan. Cɛ tɛr mi go̱o̱rä ba kuäär, daar ɔ laŋ mɛ ba muc muc. Cɛ dee a muc mi pɛyɛ ɣän ɣöö ŋu thok ni jɛ mɔ. Muc di bä ŋa̱c ɣöö ŋu. Fa Kuoth ci mi ɛ kɔn ɣöö nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ mi cia min mat mi cia thi̱i̱nä. Kuoth mi wanɛ wä thi̱i̱ kɛ mi wan canɛ mat. Kuoth mi wanɛ wä thi̱i̱ kɛ mi canɛ mat kɔn diaal bi lɔcdan tɛth kɛ wä cɛ lɛ kä kɔn. Mi wi̱i̱ lɔcdan tɛth kɛ wä cɛ lɛ kä kɔn. Banɛ muc mɔ banɛ naŋ Zion. Hallelujah. Fa nɔmɔ ɛ jɛn mɔ cɛ kɛ ruk yɛn, Nuer Christian Mission Network wä banɛ coordinate wä ni diaal pal mɔ cɛ kɛ pal mɔ bɛ la pal mɔ banɛ Kuoth banɛ enthroned. Banɛ jakä nyuur wi̱i̱ kɔamdɛ kɛ ɣöö bi min thiec ni kɛ ji̱ banɛ bɛ liŋ kɛ ɣöö thiec ni kɔn gua̱ckɛn dɛ. Duŋni ɣöö thiecdan kɛɛl in dee ni thiec ɛ ɣöö Kuoth ŋuk luk kɛ kui̱ Junub Sudan ki South Sudan. Thiec kɛ kärɔadɛ Kuoth mi kui̱ ŋuk ɛ luk mɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ ko̱r tɛɛr kɔn wä ri kɛ ɣöö sometime la kä feel ni ɣöö, cäŋ ta̱a̱ kä Masir bä ma ki yɔt kä South Sudan sometime, lakin nɔmɔ thiee vision mi gɔaa kɛ kui̱dɛ, lakin a jiök jɛ ɣöö ko̱r ŋot ɛ thi̱n. Lakin cia kam Kuoth kärɔadɛ. Fa Nuer Christian Mission Network go̱o̱rä bia lat nɔmɔ ce̱tkɛ nɔmɔ, bi Nuɔr diaal, bi diaal bi pal. Kä bia kɔn dak yɛn Nuer Christian Mission Network. Bi Nuɔr diaal bi pal ba Kuoth ba thiec kɛ Nuɔr. Daa luk cu ŋu kɛ kui̱ South Sudan ci na dee lɛ ga̱a̱c nyɔk. Malɛ mi ci gua̱a̱th mɔ naŋ, go̱o̱rä ni ca̱ŋ wä dee lat gua̱a̱th diaal. Lakin pɛy gua̱a̱th dee lat thi̱n. Cäŋ ni social media bä, la guɛy jɛ lo̱o̱ cä ni di ŋuan cä kɛ dee ric. Lakin mi cä lat ɛn dee, kɛ dɔŋ bɛ tiɛn ni bi cop kɛ. Min jɔak kä riet kä, Nam studio mi la ŋic kɔnɛ, ku news diaal kuekɛ kap nhial mi la ku kɔn feed. Ɛn walɛ ni na raar kɔn kɛɛl, jɛn tekɛ live nɛn ɛmɔ, dee ni patet bä mi nhaari jɛ nɔ lät ɛmɔ. Kɛ diaal bɛ yɛ kɔn kɛ live kä Masir, tɛth lɔcdiɛn kɛ lat. Cuɔm ni tin cuɔm ni rɔ̱dan, man lat nan canɛ tuɔɔk. Nɛy ti ŋuan ci lo̱c cieŋ tɛth kɛ kɔn kä Masir. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti kɔn ci duɔth, nɛy ti tɔɔr lɔŋ cieŋ nɛy ti ŋuan, kä kɛn nɛy bakɛ te ŋuk kɛn ruaacni kɔn. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn nhiam, Thiec kuäär Eastern Jikäny women chairperson. Kuäär ni kuäär Paul Bidi ni wä dee tëëri ni dee tëë. Wä ba du ba kuäär SG duŋ Nuääri. Ni Nyakɔm Mayual.